Comme quoi? Je te laisse, je vais la redescendre. Hein. Ok. Tout à l'heure. Ah, il a largué là, hein. Après, il faut prendre sur la gueule. Ouais. C'est pas la peine qu'on aille discuter avec eux, c'est pas ça. Si, je vais leur poser une question à propos d'hier. Parce que c'est bizarre quand même qu'ils soient partis avec les tuyaux accrochés. Il y a un policier qui prend des photos. On va y aller, c'est quand tu seras arrêté. Hein. Bizarre, je l'ai vu partir à 3, mais j'ai pas entendu le deuxième arriver. Ah donc du coup t'as cru que les deux étaient... Bah ouais. D'accord. Ah, il a carrément un casque lui. Ouais. Je pense que c'est obligé. Oui, non mais ils ont tous un casque. Ah ouais. Ouais, ouais. Quand tu vas voir à l'intérieur...